Pa Ta Kha Siangtho min thawn pahtawi na teng ta in. Jesu ka Pasian lungdam ing, Kha Siangtho ka Pasian lungdam ing, Pa Pasian lungdam ing. Ka kam pan na vangliatna pusuaksak in. India Zomite, Mizoram Zomite, Manipur Zomite, a khatna India Zomite a dingin hong ki-ap ing. Nangman thuman pausak in, na vangliatna tawh na tate hong hotkhiat in. Jesu min thum ing. Amen. Thu ngen ing. India a dingin mi pawlkhat in zong hong gen in ci. Ahi zongin ken bang gen in thei lo. Thu ngen ing, Pasian in bang gen ding hoih sa hiam cih leh, Israel mihing cihna India lungsim khauh lua. Mi tampi tak. Khatna, nihna sum deih luatna in a nuntakna siasak. Thumna pumpi sex, living together. Hih teng hangin a mi kisia. Maw? Tua pen a hang bang, pastor, doctor, bishop, prophet, gospel, teaching, tuate khial ta, something wrong ta, tua hang maw. Tun, Lai Siangtho tang khat sim phot ning. Israel mihing, kei Jew mihing, Hebrew mihing cia, Mizoram pan, Manipur pan, India pan in a, Jerusalem ah a pai tampi tak om. Tuate lungtang sung le, tuate u le naute ahi zong, tuate minamte ahi zong in a, tampi tak mi siasak maw. Tua hangin a, amaute kua hiam cih Jesu in a gen deuh tun. Mate lian 8 a neu 12, Matthew chapter 8 verse 12. Ahi zongin vantung ki-ukna sungah a om dingin a kingaihsun Israel mite ahih leh pualam khuamialna ah kilawnkhia ding a, tua lai-ah kapin a hanguai ding uh hi, a ci hi. Hiah Jesu in a gen nopna, Israel mi hing cihna ciang tawh, Abraham ta hing cihna ciang tawh vangam a kitung thei lo hi. Pa, Ta, Kha Siangtho deih banga nuntakna, Tapa Jesu Pasian na sanna, Pa Pasian om takpi Jesu in Pa nei cia um a sanna, Kha Siangtho Pasian om takpi cia um a sanna, a thu mang tua bek hi. A huatte hua, a deihte deih a tom a, tua bekte vangam tung dingin ah, kei Israel mi hing, Jew mi hing, Abraham ta hing cih maimai, kei Abraham hing cih tawh kei zong kisai kei ci ve. Again, gen kik ding hing. Be careful. Israel mi ka hi hi cih khong, Israel beh ka hi hi cih khong, Benjamin suan hing cih khong ahi zong, kei Jew te hing cih khong, tuate vangam kitung thei lo. Tuate thupi lo, gen zong gen tak lo tuate. Ng sim kik ding, hoih takin ah, Mate lian 8 a neu 12. Ahi zongin vantung ki-ukna sungah a om dingin a kingaihsun Israel mite ahih leh a pualam khuamialna ah kilawn ding a, tua lai-ah kapin hangawi ding uh hi, ci hi. Ciamteh, nang kua mi kisai lo, kua pawl kisai lo, kua beh kisai lo, kua khua kisai lo, vom maw kang, pil maw hau kisai lo. Jesu Pasian hoih taka thei ding, um ding, hilh thei ding. Jesu in Pa nei, hoih taka um ding, thei ding, hilh thei ding. Kha Siangtho Pasian, Huhpa Kha Siangtho om, um, thei, hilh thei ding. A thu mang ding, a huathuat ding, a kihkih ding, hoih taka pumpi body hoih taka kem thei ding. Tua cianga vangam tung thei pan a thei ding maw. Kong itna India Zomite, a kul le khat veivei Paite pau hanciam gen ding hi. Bang hang? Kong it man maw. Dik thei, dik thei phamawh lo. Ken hanciam ding pawlkhatte maw. Ok. Tun India ngamah Lai Siangtho sang, Kawlngam pan ah Zomite 99% India ngamah Lai Siangtho sang kah tek, kah ai ve, kei kah ngei lo. Tua ciang nong hilh dan uh man lo, zuaupi tawh hilhna tak ciang tu leitung buppi ah Zomite pen zuau bekbek tawh India kipan, India pen a masa zuau tawh nungta. Kawlgam pan a kahto, zuau sang hong kahsak, zuau tawh hong ciahsuk, zuau via piang. Tua pen koi ah? Ko a piang masa, ko pawlpi masa, ko mi a masa ci khong thupi lo. Man maw man lo, dik maw dik lo, ceuh ni mai. A dik lo cih pen hell tung ding ve. Johan a lian 10 a neu 11. John chapter 10 verse 11. Kei tuucing hoih ka hi hi, tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi. Tuu nei taktak ahi lo a kicial tawm tuu neipa in Giak khawng a muh ciangin a tute nusia in taisan ahih manin gia in tute manin a tute a kithehthang gawp hi. Amah a kicialtawm ahih manin tute khualna lungsim nei lo hi. Tute khualna lungsim nei lo in a taisan ahi hi. A neu 17, Jesu in bang gen? Ka nuntak kik theih nadingin singam ka hih manin ka Pan kei hong it hi. Na Lai Siangtho sang vua. A dang pan lo, pawlpi kem na hih leh na sih dong tua tak a sem ding, na taikhiat leh nang Pasian mi hi lo, cia hilh lo. Gen lo, theisak lo na tak cianga. India gam ah pawlpi ka kem a ci tawh, Reverend ka ngah a ci tawh, Manipur a ci tawh, Bangalore a ci tawh, Delhi a ci tawh, Bombay te, Aizawl a, Mizoram a ci tawh, koikoi a ci tawh. Tua takah EBC ah a ci tawh, Cheksen ah a ci tawh, Asia ci, Asia, Seven Day ah, koikoi ah, Tuiphum ah. Mi khat in mun khat bek ah panmun nei thei. Bible in ci. Tai kawikawite pen sum zong bek hi, a gilpi a ding bek a zong sum zong hi ci. Philippi a lian 3 a neu 17 pan 19. Philippi chapter 3 verse 17 to 19. Roman chapter 16 verse 17 to 20. Sum bek zong, gilpi a ding bek zong ci maw. Pasian na sai mi kei ci. Tai kawikawi Bangalore ah pawlpi ka nei, America ka nei, Manipur ka nei, Mizoram ka nei ci dan khawng a, tu takah pastor ka sem, doctor ka sem, bishop ka sem ci khawng, reverend ka sem ci khawng ei le zong, amah pen Pasian ta lo, dawi ta. Khangthak. Zosuan tate, Zomite, Manipur, India gam a te, khangthakte, inn a tawh ko gen hi. Na nu ahi zong, na pa ahi zong, na siapa ahi zong na, a man lo pen man kei teh ci-in. Nang a man ding na hoih takin exercise bawl in, kifit in. Na kifit kei lo thu gen ken. Maw? Mawk pau ken. A tai kawikawi pawlpi kem ci pen dawi. Tungsiah pana a law ci pen dawi tungsiah. Bible in tungsiah ci a deih lo. Pawlpi kem pen a sih dong tu tak kem ding. A law. Khatna. Nihna ah. Lai Siangtho sang pana India gam a Lai Siangtho, Zomite Lai Siangtho sang, India gam bup a Zomite, Zosuan tate, Mizote hi, Paite te, Kukite ahi zong kuakua a kibang, ei vek a unau. Naga ahi zong. Tua tak pana Lai Siangtho sang a hong khempeuh tenah, dawimangpa, na siapa uh, na Pasian uh tak cianga, note na thudik gen lo, thuman gen lo, zuau bek gen inah, Pasian note tun vat ta dih tua sangsiate. Sim ning maw? Note hihte hilh ngei lo. Hilh ngei lo na tak cianga, Manglai a theih nak le, Mangpau theih nak le, mi khat pen pastor ding, amah le amah kifit ci. Ut mawkmawk, bang hang, a sum duh man, a thadah man, a uisan man a, pastor sem, doctor sem, bishop sem, gospel sem. A hang amah pen Pasian mi lo, Pasian zong thei nai lo ve pen. Koi ah, Luka a lian 24, a neu 49, Luke chapter 24, verse 49. Ka Pa hong ciamsa thu note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng uh Jerusalem khuapi ah na ngak un a ci hi. No hih bangte hilh ngei lo sangah. Vangliatna nei lo pinah Pasian na sem thei lo ding cih hilh ngei lo, hilh nuam lo, theisak lo. Vangliatna nei kuamah om lo. Huih bek tawh. Mangten air gun ci. Kawlten a li tanat ci. Ei pau in huih thau ci. Huih bek tawh mi khen. Mi khen nading bek hilh. Dawi zawh nading hilh lo. Mi cin a damsak nading, dawi hawlkhiat nading, Pasian tawh kihou theih nading hilh lo. Thei lo. Maw? Tun na hilh lote tun gen ding ka, tua ciang khangthak Zosuan tate na, tua Lai Siangtho sangte pen va bulu un le na, a kongkhakte tawhkalh lel leu cin. Dawimangpa sang e ve. Tun sim ding. Mark chapter 16, verse 17 to 18. Mark chapter 16, verse 17 to 18. Sim ding ka maw. India lam a te ang focus ka ciang. Kawlgam pan Marku lian 16, a neu 17 pan 18. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keima hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, paudamte pau thei ding uh hi. Gul a lawn hangun bangmah ci lo ding uh a, gutui a dawn hangun zong bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, cinate dam ding hi. A um mite in ci. No hih umsak lo na sang uh pana theisak lo, hilh lo. Thei ta e tun. Dawimangpa mizatte pen Pasian mizatte na zo ding, hilh thei ding. Dawimangpa mizatte vangliatna a neih leh, power a neih leh, Pasian mizatte nei zo kan ding, zo ding. Ai ve, a law pen. Lai Siangtho zong siam teitei ding, Pasian mizat ci pen. Bangmah thei lo. Numei bongsong khawng, mipi mai khawngah Pasian thugen khawng a dingsak lailai. Tuate pen dawimangpa tate ve. Bible in a diktaka gen a ve. Timothy masa a lian 3 a neu 1 pan 13. Titus a lian 1 a neu 1 pan 14. Hoihtak sim. Sawltak a lian 6 a neu 1 pan 6. Acts chapter 6 verse 1 to 6. A form. Peter masa a lian 3 a neu 1 pan 7 a form. Numei le pasal form. Numei peuhmah mipi mai-ah thugen ding deih lo. 1 Corinthians chapter 11 verse 1 to 16. A kibang lian. Numei le pasal form. Pawlpi kem ding deih lo. Pasal uk ding deih lo. Pasal thuhilh ding deih lo. Mipi mai-ah hunpi zang ding deih lo. A form a ve, Bible gen a ve. Hih Bible tawh a kibat kei leh mi khat pen dawi a ve, hell tung a ve. Tua ciang India ngamah Lai Siangtho sang tam mah. Biakinn kauhthan tam mah. Tua pen a 100% pen a zuaupi hell tung ding ve. A man lopi a tua kong gente hilh ngei lo pi. Never teaching. Na sang naupangte nang hilh ngei lo. Na sang naupangte limte ngaihsut le te. Na sang siate nang hilh ngei lo. Tua hanga nang zuau sanga kah, zuau va ciah, zuau va piang pah lian. Pasian la thei ngei lo. A aw la zang ngei lo. A maitak la mu ngei lo. Vangliatna full power bangmah la nei lo. Micina damsakna nei lo. Pasian aw zak theihna bangmah nei lo. Zuaupi a kah, zuau va ciah. Lai sim thei bek na ve leh. Pasian mi hi lo ve tua pen. Koi ah? Johan a lian 5 a neu 37 pan 38. John chapter 5 verse 37 to 38. Tua ban panin kei a hong sawlpa Pasian in zong keima adingin teci a pang hi. Note in Pasian aw lah za ngei lo, a maitang lah mu ngei lo, na lungsim uh ah zong ama thu a cing lo na hi uh hi. Tua hi takah kuan mu, kuan za, Pasian kimu ngei lo a ci doctor blom tang bekbek, zahuk doctor, sumgu doctor, zilel doctor, uisan doctor bek uh a. Pasian kimu ngei lo, mu ngei lo, aw za ngei lo ne nang dawi e. Lai Siangtho mu ding ci, za ding ci, ama vangliatna full power te zang thei ding ci ve. Gen na ngei. Moses, Aaron, amau nei bek Pasian mizat leitung bup ah amau om lai. A dangte a man lo mi tampi tak, sia tam mah, gospel tam mah, kifighting pai ve. Kuan zo? Moses, Aaron zo pai ve. Pasian mi na hi leh, Pasian ta nang hat zaw ding, vangliatna nei zaw ding, pil zaw ding, siam zaw ding e, a law e. Buddhist te, Islam te, Muslim te, Arab te, kihta, amau vangliatna kihta, bang kihta, nang dawi e. Johan a lian 1, neu 51. John chapter 1 verse 51. Tua ciangin Jesu in, ken a mantak kong gen in ah, vantung a kihong na mu ding uh a, mihing Tapa le vantung kilakah Pasian vantung mite a kumsuk a kahto na mu ding uh hi. I muh tak cianga thu dong pah ding. We need to ask something. We need to know something. We need to need something. Dong ding. Ken tua thei nuam ing, hong hilh in. Ken tua deih hong pia in. Bang gen ning ka hiam, na bang nang pia in hong theisak in. Tua bang thu dong ding, tua ciang man gen ning hong pia ding. A law ai ve. Tua kuan mu tun? Upna mantan mu teitei ding, tua ciang um pan ding, a law ai ve. Bang mahmah mu thei lo, vangliatna phimuk ciang khat zong nei lo. Gospel khong ui vak, pawlpi khong ui phuh. Thadah man, ui san man ci ve la ciang na. I Korin masa a lian 15 a neu 5 pan. 1 Corinthians chapter 15, verse 5 to 8. Tua ciangin Peter kiangah kilang a, a zomah sawltak 12te kiangah kilang hi. Tua ciangin thu um mi 500 val tungah thakhatin kilang hi. Sim. Ni sim kei ning. Matthew chapter 17, verse 2 to 5. Elijah van kah khin ta, kum 500 bang pai khin ta. Moses si khin ta, kum 600, kum 700 bang pai khin ta. Ahi hanga Matthew chapter 17, verse 2 to 5 maw. Mate lian 17 a neu 2 pan 5 en ding. Elijah leitung om lo, Moses om nawn lo, kum 500 bang bei khin ta. Ahi hanga Jesu tawh, Elijah tawh, Moses tawh upna mate a mit tawh mu, kiho thei, tua ciang bia. Na mu hia? Matthew chapter 28, verse 9 to 16, 9 to 20, you know. Mary, Jesu nu Mary, Jesu nu a naunu Mary, Magdala Mary, Mary thumte. Jesu leitung om nawn lo, si khin ta. Amau um lua thu ngengen a om leh Jesu a kiangah pai in amau a khe pan le nam ngiat. Bia hi lai ve. Na mu hia tuate? Ong kihilh ngei hia? Na hilh ngei hia? Lai Siangtho sang ciate na. Sawltak lian 1, a neu 1 pan 11 simsuak. Ni 40, sun 40, zan 40. Leitungah upna man taktakte kiangah Jesu a sih khit ciang Pasian a piang in ah, tua Pasian a pian tak ciangah Pasian i full power tawh amah leitung hong vak in ah, ni 40 vilvel upna mante tawh an ne khawm lum khawm kik, a man khawng sing bawl kik, tua ciang mite in ah full power nei lian. A muh ciang amaute in um, a up ciang full power nei. An ne khawm lum khawm kik. Na mu hia? Luka 24 a vekin sim. John a lian 20 a vekin sim. Sawltak a lian 1 a vekin sim. Mate a lian 28 a vekin sim. Sihna pan thawhkikna. Leitungah Jesu om nawn lo, si khin ta. Ahi hanga tuate ah ni 40 vilvel upna man kante khiat a inn a hawh, lampi a hawh, kikum, an ne khawm, khut kilen khawm, thu ngen khawm, lum khawm kik. Upna mante kiangah. Na thei hia? Tua upna nang na nei hia? Johan a lian 3 a neu 6. Sum nei keng, bangmah nei keng. Ken ka nei Jesu min tawh thu kong pia. Pai dam ding. Na nei hia tua Jesu? Nisim nong kul kei. Kha khat in ah, kum khat in ah, vei bangzah na mitmuhna, na biakinn sungah, na khua sungah, nang Pasian zatna, mi cinate kua dam? Zu ne a dawimangpa khihcipte kua kikhel? Zuau phawk a uisan a thadah a dahpuang a omte kua kikhel? Lai Siangtho a sim nuam lote kua sim? A thei lote kuan thei? Na Lai Siangtho sang tawhkal. Hau tum le lo, zumhuai. Tun sum. Sum siangtho lo. Ok, hih last ding. Johan masa a lian 3 a neu 10 pan 15. Lai Siangtho sang, India Lai Siangtho sangte a vek a dawi a ahihna. Ang gen ding ka ve. Bang hang, bang hanga na mo tawh kilem lo? Bang hanga na teeknu it lo? Bang hang na monu it lo? Bang hang na makpa it lo? Bang hang na sungpa it lo? Bang hang na u na nau it thei lo? Bang hang minam dangte, Paitete, Saizangte, Sizangte, Malte, Luseite, Kukite, Nagate cia bang hang mudah den? Tua Lai Siangtho sang siate, doctor, pastor, bishopte dawi ei tak cia tuate hanga nang tua bang nungtang nei. Hiah en. Pasian ci, Bible ci. First John chapter 3, verse 10 to 15. Ni sim pak ding ka ve. Johan masa a lian 3 a neu 10 pan 15. Hih pen Pasian ta le dawimangpa tate kilamdanna ahi hi. A manin gamta loin a Khristian mipihte a it lo mi peuhmah Pasian tate hi lo uh hi. Na hilh ngei a? Ong kihilh ngei a? Na sangkahna. A neu 15 sim zo na tun. A Khristian mipihte a mudah mi peuhmah mi that hi a, mi thatte in nuntak tawntungna a neih lohna thu na thei uh hi. First John chapter 4, verse 20. Johan masa lian 4 a neu 20. Mi khatpeuh in Pasian ka um hi ci napi-in a Khristian mipihte a muhdah leh a zuaupi a gen ahi hi. Galati a lian 5 a neu 19 pan 11. Ng sim tektek ning. Galatians chapter 5, verse 19 to 21. Sim tektek ni. Kong sim kei leh na Lai Siangtho sang in ah na pian zawh nang sim nuam lo, hilh nuam lo, theisak lo na tak ciang a, na guktakna, na zophawkna, na uisanna, na gilpi a ding Lai Siangtho sang na honnate tun mi khempeuh theih ding a, India Zosuan tate na ngai. Galatians chapter 5, verse 19 to 21. Tu-in mihing pianzia hong kitel a, tuate pen numei tawh mawhna, thangtatna, lanluat mana khelhna, milim biakna, mibumna, kilangbawlna, kitotna, hazatna, enna, huaihamna, kikhenna, pawltuam lungsim neihna, enna, zukhamna le biakna pawi-ah zukhamna a kipan a dangdangte ahi hi. A beisa hunah kong hilhkholhsa bangin tu-in kong gen kik in ah, hih bangin a gamta mite pen Pasian ukna sungah om kha het lo ding hi. He never go in the heaven, go to hell, 100%. The Bible say. Okay? Tua leh, 666 a zangte peuhmah vangam tung lo ding hi. Kua kua, kua mi kua pawl kisai lo, bang upna kisai lo cia hilh ngei lo. Ngai tak ciang a, na Lai Siangtho sang pen dawimangpa sang, suk sang, zanghuk sang, uisan sang ahi ve tua. Mangmuhna a lian 14 a neu 9 pan 13. Mangmuhna a lian 19 a neu 18 pan 21. Mangmuhna a lian 13 a neu 15 pan 18. Mangmuhna a lian 16 a neu 2. Mangmuhna a lian 20 a neu 4. Mangmuhna a lian 22 a neu 15 pan 19. Lai Siangtho a veka a hilh lote le a behlapte a veka hell tung ding ci. Na hilh hia? 666, microchip, sang nambat a ci. Na sang ah hilh ngei lo. Na zat leh, Lai Siangtho sang man na hih hang, na siak ahih hang kei i hih zong i zat leh hell kitung hi ci. Hilh ngei lo, hong hilh ngei lo. Na sang dawi, nang dawi. Na pianpih u le nau na it kei leh, Lai Siangtho sang na man zong, sang sia i hih zong na, prophet i hih zong, bishop i hih zong na, hell kitung hi ci, hilh lo. Mate lian 5 a neu 21 pan 24. Matthew chapter 5, verse 21 to 24. You need to look in Bible. Na tate na pattah kei leh hell na tung ding hi. Bishop na hi zong, Doctor Reverend na hi zong, Lai Siangtho sang sia, sang naupang hi zong na, cia nang hilh lo. Theisak lo. Paunak 19, a neu 16 pan 18. Mark chapter 9, verse 42 to 50. Marku a lian 9, Marku lian 9 a neu 42 pan 50. Hih naupang khat na khialhsak leh hong that ning, hell tung ding ci lel a khiatna. Mi pawl na muhdah leh hell tung ding ta ci, muhdah ken, bang hang hilh lo. Mi namdang na muhdah leh hell tung ding, bang hang hilh lo. Na pumpi na thah leh hell tung ding, bang hang hilh lo. Zu tawh that om, number 4 tawh that om, su tawh zang tawh that om, thau tawh that om, tem tawh that om, zatui tampi tak tawh that om. A theih gige a gamta tak ciang thong a si, amah lamah kithat a tua pen. A theih ei ve tua. Su khum lo ding, zang khum lo ding, number 4 zuak lo ding, beng zuak lo ding, fence te zuak lo ding, rider te zuak lo ding, tua nambat te paho bawl te hauh theih ding nambat bang cia India lamah bang bang kici hia. Hih lamah paho bawl khawng kici. Maw, nambat li nga cih khawng a tuamtuam. Tuate lei lo ding cih khawng gen lo, hilh lo. Sum a hih nak leh na biakinn ah na kauh tha nang puak nak leh nang thupha pia, Lalpan nang deih hi. I Topa cu hoih a cu, a hoih le tel a voi. Mawk gengen nang ui na ve. Koi ah a diktak doctor tenah, bishop tenah bang gen ahi a, pastor tenah. Mate lian 27, a neu 7 pan, a neu 5 pan 7. Matthew chapter 27, verse 5 to 7. A siangtho lo, a dik lo poisa pen a vekin lon un, ci. Malakhi lian 2, a neu 2 pan 9. Malakhi lian 1, a neu 1 pan 14 a vekin sim. Biakinn sungah a dik lo poisa, Sum a siangtho lo, a namtui lo, a man lo pana a kingah khemna, number 4 zute zate pana a kingahte, a hoih lo teng khempeuh a vekin a biakinn a lutsak ken, tuate dal in ci. Tua cianga mi khat in a nu a pa thu a man theih kei leh, a nu a pa thu a man dong limtak hilh phot in, nang pastor, doctor, bishop in ah, pawlpi kemte in ah, ci ve. Hilh phot in, a nu a pa thu a man theih dong. Tua a nu a pa thu a man theih nai kei leh, biakinn ah kikhawmsak nai ken la, Pasian bian paisak nai ken la, sawm a khatte piasak ken, sumte khiasak nai ken, kei hong bian saw ken, ci ve. Mate a lian 15, a neu 1 pan 9. Mark chapter 7, verse 8 to 13. Matthew chapter 15, verse 1 to 9. A ta in ah a nu a pa thu a man nai kei leh, biakinn ah sawm a khatte sumte khiasak nai ken, kei hong biasak nai ken, na hilh ding nangmah hi, tavuan hi, na mawhpuak hi ci ve, pawlpi kemte i mawhpuak. A body limtak a kem thei nai lo ahih leh, a pumpi kem thei nai lo ahih leh, a kep theih dong limtak hilh in, tua pen nangma mawhpuak hi ci ve. Nangma sep ding hi ci ve. Tuate na sep nop kei ahih leh, keima min tawh an ne ken, sawm a khatte, an palte, nang tawh kisai kei ne ken ci ve. Mate a lian 23, a neu 23 pan 24, comma, a neu 33. En le cin. Na nek leh kong that ding, dam thei lo ding, cancer te, zunkhum te, sikhang te, pulnatna te ngah ding, kong bawl ding, thu ngen dam lo ding, zato pai dam lo ding, si ding, hell tung ding ci. Matthew chapter 23, verse 23 to 24, comma 33. You go to hell, the Bible say. Na a vek a hilh lo. Jesu Pasian theisak lo. Jesu bek Pasian ci a sang hong. Pa Pasian bek om ci a sang hong. Jesu Pasian hi kei ci a sang hong. Kha Siangtho om kei ci a sang hong. Tua bang sang bek e leitungah. Tua hang a mi ta kisem. Tun Jesu Pasian om, Pa Pasian om, Hupa Kha Siangtho Pasian om, ken lak ding. Piancil a lian 18, a neu 1 pan 15, hoihtak en, thum pha, Abraham le Sarah a nupa uh bawngkawh nesak Pasian thum ten ne. Hoihtak en. Genesis chapter 18, verse 1 to 15. Pasian thum pha. Bawngsa na e vek bua, nen a limsa na. Tua Abraham tawh kikum khawm in ah, Sodom le Gomorrah, suhuk zanghukte that khin a vek a, Lot le a tanu nih bek hingsak, a dangte that. Sim. Johan a lian 14, a neu 15 pan 24, Pasian thum pha. Mate a lian 3, a neu 16 pan 17. Mate, Matthew chapter 3, verse 16 to 17, Pasian thum pha. Jesu tui ah kiphum. A liangah Kha Siangtho, van pan a Pa pau thum pha. A dang pa nai lo. Tun sum siangtho lo. India khangthak Zomite limtak hanciam. Pasian aw na zak theih nai kei leh, mi cin na damsan dawi hawlkhetna, Pasian aw zak theihna na neih nai kei leh, Pasian thu gen lo, Pasian na sem lo. Na mawk sem lo, sihsia ding, hell tung ding. Na tate uk zo lo ding. Mi kician a piang ngei lo ding. Dam thei lo ding. Sihsia ding, hell tung ding. Pasian ci. Maw. Varana na neih kei Pasian mi zat hi lo. Dawi zat hi pah lo. Tua cianga pawl kikhensakte hell tung ciang gen lo. Sangsiate na, India sangsiate. Hoihtak ciamteh. Rom a lian 16, a neu 17 pan 20. Pawl kikhensakte pen gilpi nasem, Pasian nasem hi kei ci. Judah a lian 1, a neu 19. Pawl kikhensakte Kha Siangtho nei nai kei ci. Hoihtak ciamteh. Dena, Pasian mu ci pen. Mark chapter 16, verse 19. En, Pasian le Jesu tukhawm. Acts chapter 7, verse 55. 55, en le cin. En, vantung kihong Pasian le Jesu ka mu hi. A dang pa nai lo. Sawltak lian 1, neu 11. Vantungah Jesu kahto. A vek uh mu. Tun sum siangtho lo, i sim ken a la sem ken ning. Mate 27, a neu 5 pan 7. Mate 15, a neu 3 pan 9. Marku a lian 7, a neu 1 pan 13. Mate 23, a neu 23 pan 24. India Zo sun tate hoihtak ciamteh. Sum siangtho lo na nek a kipan, na zi uk zo lo ding, na pasal uk zo lo ding, na ta uk zo lo ding, na pumpi kem thei lo ding, na nu na pa uk zo lo ding, na u na nau uk zo lo ding. Pasian samsia a lo. Maw. Luka 11, a neu 42 pan 48. Sawltak lian 5, a neu 3 pan 11. Sawltak lian 8, a neu 18 pan 20. Kumpi masa a lian 5, Kumpi nihna a lian 5, a neu 26 pan 27. Pasian min tawh Pasian nen cia hong phal mahmah mite in ah, ho, ka lungdam lua cia hong pia tuam hi kei leh Pasian min pen sumzonna i neih leh phat ding, pul ding, si ding a lawi ve. Second King chapter 5, verse 26 to 27. Pasian in ah thaman san ding kul sa nai kei, bang hang hih bang thaman sang na hiam? Naaman tawh pha na, na sun na khate tungah nang tawh tung hen a cih leh pha pah lian ahi. Okay? Kumpi Nihna a lian 5 a neu 26 pan 27. Sawltak 16 a neu 16 pan 19. Kamsang Zo phawkte sum ngah nading bekbek gengen hi. Sawltak 13 a neu 9 pan 12. Mate lian 21 a neu 12 pan 43. Biakinn sungah sum zuak, lai zuak, puan zuak, ticket zuak, CD zuak, khui zuak, khat peuhpeuh zuak, tuate pen hell tung dingte bek hi ci Jesu gen, kei gen lo. Matthew chapter 21, verse 12 to 43. Hoih ta sim, hoih ta sim. Okay? Ina, John a lian 2 a neu 22 pan 22. Ezekiel a lian 5 a neu 10 pan 11, sum siangtho lo hi ming. Taksai. Jeremiah a lian 8 a neu 8 pan 12. Ezekiel a lian 34 a neu 1 panin ah 17. Hosea a lian 4 a neu 4 pan 8. Jeremiah a lian 6 a neu 11 pan 18. Efesa a lian 5 a neu 1 pan 7, Galati a lian 5 a neu 19 pan 24, Titus a lian 2 a neu 10, Titus a lian 1 a neu 11 pan 14. Sum ngah theih nading biakinn a gengente pen a thet-ah a uisan hi khak ta nen ci. Mangmuhna a lian 2 a neu 2. I Korin laikhak nihna a lian 11 a neu 13, 12 pan 15. Second Corinthians chapter 11, verse 12 to 15. Sum ngah nading a gente pen dawimangpa mizat hi. Pasian mizat a kineih mawkmawk hi, amaute Pasian mizat hi lo hi ci. Maw. Philippi lian 3 a neu 17 pan 19 a kibang tua mah. Sum ngah nading a gengente pen Pasian mizat hi lo. A tumin, Paunak Lai Siangtho a lian 23, a neu 5 panin ah 4 hi ci ngei leng hi, hong en pak ning maw. Paunak 23, a neu 4 pan 5. A man lo lampi pan na ngah khat peuhpeuh pen na khangkhum lo ding. Maizum na samsiat na hell tun na bek piang ding ci a tawm a. Tun, Paunak 20 le Paunak 28 a neu 8 pan 9. Paunak 28 a neu 8 pan 9. Pasian ka om cia sum a met a punga mizawngte kiangah a zangsak a nete pen Pasian samsia ding ci a tawm a. Ok? No hihte Lai Siangtho sang hilh lo. Zu zuak le zong no biakinn a sum deih. Na maiphawk zuak le deih veve. A su zuak le deih, a zang zuak le deih. Mi that le zong a sumte deih veve. Ahi hia. Na maiphawk zuak le deih, thau zuak le deih veve. Tua pen no Lai Siangtho sang siate, doctor-te, bishop-te, pastor-te, kawhhran siate, hotute, note a hanga i mipite kisia hi ve. A thei ding. Note in tua bangte i zat le, tua bang sumte i nek le hell kitung hi ci-in ah biakinn pan no khaktan lo hilh lo. A thei hia tua. Tua le a tawpna, Lai Siangtho pen khat nih thum li nga guk sagih giat kua 10 ci bang pai hi. I sim dan ding. Tuate lakah Mate, Marku, Luka, Johan, Sawltak, Mangmuhna, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Revelation, tua teng sim masa ding. Bang hang hiam cih leh tua tengah Jesu min tawh dawi hawlkhiatna, mi cina damsakna, Jesu Pasian, Kha Siangtho Pasian, Pa Pasian ahihnate om. Tuate hi leh ei hampha masa ding ka cihna maw. Tua ciangah a vek a siam pan ding. Kong deihsak hi maw, na deih bang sim in. Tua ciangah sihna pan thawhkikna, thukhenna ah upna tawh kuamah vantung gam tung lo. A kikhawm tawh tung lo, a pia tawh tung lo, a lamlam lo tawh tung lo. Pasian deih banga gamta lote tung lo lian a ve. Johan a lian 5 a neu 29. Mate a lian 21. Mate a lian 7 a neu 21 pan 23. Ezekiel a lian 33 a neu 1 pan 12 a kibang. A beisa na upna na hoihna deih keng. Tuni a hoih lo, a man lo, a dik lo in na sih leh hell na tung ding a. A beisa a dik lo, misia na hi zong na tuni a hoih a na sih leh vangam na tung ding hi. Ezekiel 33 a neu 1 pan 12. Mate a lian 7 a neu 21 pan 23 a kibang. Johan a lian 5 a neu 29. Timote nihna a lian 2 a neu 10, Timote nihna a lian 2 a neu 19. Vantunga sembawl om tua takah laikiat, Paul un sim. Vantung gam a pai dingte min hi a kiat, hih min neite na mawhnate bawl nawn lo ding ci. Mangmuhna 21 a neu 27. Thuman lo le zuaute peuhmah lut lo. Jesu in deih lo e, vantung ah maw. Vantung kongkhak ah amah ding lian a genna. Mangmuhna lian 21 a neu 27. A tomin hih teng gen nei. Hehpihna tawh. Mate lian 28 a neu 20. Ka thupiak khempeuh a vekin a zuih na hilh in, van pan ang tuak Pasian a piang tua ciangin leitungah khawngsing bawl, tentan bawl, crusade bawl, khawmpi bawl a Jesu vak kik ni 40. Tua takah a gen ei. Mate 28 a neu 19 pan 20. Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui phum unla, kong thupiak khempeuh a zuih na a vekin na hilh in. Tuate hilh lo. Hell tung ding. Na thei uh hia? Upna tawh kitung lo. Hehpihna tawh kitung lo. Itna tawh kitung lo. Pia tawh kitung kei. Lam tawh kitung kei. La sa tawh kitung kei. La siamsiam lo tawh kitung kei. A thu mang lote hell. A thu mangte vangam. Tua kong gente sin. Nop kei leh. Tua ziau. Hehpihna tawh. India Zomite, Zosonte, na Mangpau theihna, na Manglai theihna pen zuaufuahna nei ken. Mi khemna nei ken. Isaiah 33 a neu 15 pan 19. Mi khemna zuaufuahna nei ken. Hoihtakin aman thu genin nungta in. Tua leh nang thupha kong pia ding Pasian ci. Johan lian 8 a neu 31 pan 32. Ka thupiakte na zuih leh thuman na thei ding, tua teng na suakta ding hi ci. Mate lian 5 a neu 16 pan 20. A mantak kong genna, Lai Siangtho pen phinmuk ciah khat zong bei thei lo ding. Lei le van a kihau tum hang ka kammal bei lo ding ci. Pa, Ta, Kha Siangtho minthanna tangta hi. Mate lian 6 a neu 33. A dang bangmah theihna ken ci ve. Pasian bang deih lo hiam, Pasian bang deih hiam thei inla, a deih bang bek nungta in, tua leh Pasian nang thupha hong pia ding ci. Hih teng kihilh ngei hi. Mangmuhna lian 2 a neu 20 pan 23. A suk den, zahuk dente, living together te, kong pai kik ciang Jesu in keiman ka that khin ding ci. Jesu gen, kei gen lo. Mate lian 24 a neu 36 pan 50. A kibang lian tua mah gen. Luka a lian 17 a neu 26 pan 37. A kibang set Jesu in gen. Kong pai kik ciang zu dawndawnte, number 4 a bawlte, a zuakte, a leite, nuam a sate, tuate a kham lote, tua bang sumte a ne, doctor, bishopte, kawhthran siate zong a vekin kong that khin ding ci. Jesu gen, kei gen lo. God bless you. Kei gen kikhel in, na zuau tawh nungta nawn ken. Pawlpi, Bangalore na neih leh, Bangalore na sih dong teng. India, Mizoram na neih leh, na sih dong tua tawh kam tai nawn lo. Manipur na neih, Manipur ah. Delhi na neih, Delhi ah. Bombay na neih, Bombay ah. Tai nawn lo, pai kawikawi nawn lo. Pawlpi ken pen gospel vak ding Pasian deih lo. Gospel vak ding pen tangval sitset, zi nei lote bek deih. Pawlpi ken ding pen zi neite bek deih, tangval deih lo, numei deih lo. Pasian gen a ve. Paul tangval gospel paisak. Peter zi nei, pawlpi kemsak. Taisan ken sihpih ngam in, na sihpih ngam ding hiam, sihpih ngam ngam mah ning, Topa, Topa cih tak ciang kem, taisan lo. Paul pen gospel vaksak zi nei lo. Tua dan hi, a lo. Peter kuta zi nei. Mate lian 8 a neu 14 pan 15. Zi nei. I Korin masa a lian 9 a neu 5na sim na cin zi nei. Mun nei kimu dia. A dang pa nai lo. Timothy masa a lian 3 a neu 1 pan 13. Titus a lian 1 a neu 1 pan 14. Sawltak lian 6 a neu 1 pan 6. Pawlpi kem dingte pen zi khat nei, ta nei ding, tuate bekin gen bang lo ding, tuate bekin kem ding ci. Tangval deih lo, numei deih lo, pawlpi kem ding. Na hilh ngei sang ina. Hong kihilh ngei hi. Na zi uk zo ding. Na ta uk zo ding. Tai kawikawi thei lo ding. Mah, Johan a lian 10 a neu 1 pan 17 hoih ta sim zo. Johan a lian 10 a neu 1, Johan a lian 10 a neu 8, Johan a lian 10 a neu 11 pan 17 sim zo. Pawlpi kem pen tai kawikawi thei lo, sih dong a sem. Om cip ding. Mi tawm tam kisai lo, gilo dik kisai lo, hau zong kisai lo. Na sih dong a sem so ding, tua takah. Tua dan hi. Nang hilh ngei lo ve ci. Tun mun khempeuh India 10,000 le America 10,000 kipia ding hi leh tai pah ding e. Tua dan vive. Tua pen Lai Siangtho sang siate, bishop te, doctor, reverend te, dawimangpa ta ne tak ciangin na pawlpi mi teng khempeuh bangmah thei lo. Na Lai Siangtho sang na pawlpi bangmah thei lo. Sum tamna tai kawikawi, tai kawikawi. A hang bang, zi laih ding lausak lo, pasal laih ding lausak lo. Mi pawlpi muhdah ding lau lo. Minam muhdah ding lau lo. Nang hilh lo ve ci, nang dawi e, dawi la. Ok? A kician ta hia. Ka Lai Siangtho gente na sim. A vek a 100% yes e. Ok? Ciamteh. Kido.